Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Christe audinos, Christe exaudinos, Pater de celis Deus, miserere nobis, Fili redemptor mundi Deus, miserere nobis, Spiritus Sancte Deus, miserere nobis, sancta trinitas unus deus miserere nobis sancta maria ora pro nobis sancta dei genetrix ora pro nobis sancta virgo virginum ora pro nobis mater christi ora pro nobis mater ecclesiae ora pro nobis mater misericordiae ora pro nobis mater divinae gratiae ora pro nobis mater spei ora pro nobis mater purissima ora pro nobis mater castissima ora pro nobis mater inviolata ora pro nobis mater intemerata ora pro nobis mater mater amabilis ora pronobis mater admirabilis ora pronobis mater boni consili ora pronobis mater creatoris ora pronobis mater salvatoris ora pronobis virgo prudentissima ora pronobis virgo generanda ora pronobis virgo predicanda ora pro nobis virgo potens ora pro nobis virgo clemens ora pro nobis virgo fidelis ora pro nobis speculum justitiae ora pro nobis seres sapientiae ora pro nobis causa nostrae laetitiae ora pro nobis vas spirituale ora pro nobis vas honorabile ora pro nobis vas insigne devotionis ora pro nobis rosa mystica, ora pro nobis turris davidica ora pro nobis turris eburnea ora pro nobis domus aurea ora pro nobis federis arca ora pro nobis, Iano aceli, ora pro nobis, stella matutina, ora pro nobis, salus infirmorum, ora pro nobis, refugium peccatorum, ora pro nobis, solacium migrantium, ora pro nobis, consolatrix afflictorum, ora pro nobis, auxilium christianorum, Ora pro nobis regina angelorum ora pro nobis regina patriarcharum ora pro nobis regina prophetarum ora pro nobis regina apostolorum ora pro nobis regina martirum ora pro nobis regina confessorum ora pro nobis Regina virginum ora pro nobis, Regina sanctorum omnium ora pro nobis, Regina sine labe originali concepta ora pro nobis, Regina in celum assumpta ora pro nobis, Regina sacratissimi rosarii ora pro nobis, Regina familiae ora pro nobis, Regina pacis ora pro nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, parce nobis Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, exaudi nos Domine. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Ora pro nobis, Sancta Dei Genetrix, ut digni efficiamur promissionibus Christi, oremus. Concede nos famulus tuos, quesmus Domine Deus, perpetua mentis et corporis sanitate gaudere, et gloriosa peate Mariae semper virginis intercessione, a presenti liberari tristitia, et eterna per frui laetitia, per Christum Dominum Nostrum. Amen.